Hayung ni joto langma gnang rok yafungni simino yoksajak hamjokjak kahamke tongnani bagai salthugino tabuk jorabo joba khlailai tongo hayung ni joto haste rokno mujungo yoksajak haste yoksajak tofa nukungtei saksak khajak yawi yoksajake tongnani abuni bagai sakni tei khiklaiye thuyasak manthani bagai joba khlai yoksajake tongo phia hayungo tiprasa dofa hangjaknai rokle yoksajak deungna naibejadi jinimang pribo Tiprasarok mantai soktai ringni bagai joba khlainani le ulni kokse hayungo hama joya tei kathang tongnani bagai simino salthagei ajai khasima jorani simi te laibumao opilei naipili nahari naike mogol klayo tabubo joba khlai tongmani chamung khopsani bagai joba kanmungni bagai rangni pial bemar bai joba te salbasuk joba khlaina nangno kebuni aro gurei omuni kokphil Abo haino kaisa mangpli haino hai nukjakha sini mangplibo Borkatal thana amje khobjak jamathei kamini monimoi ti sobita debormani khoroksasuk sajla milton deborma Jraifru shaktu kham tongmani madhyamik amchuk gurumani yagulo ajomsa kirima sirja bemar bai joprobjagai kedengma bisiromoi sakhamia thongaro klaijak je jorabo mapasungno ajiwi jarna tongmani Ajarwo mapasung salbrumno khoroksasuk sajlani bemona teye amangjimang sawi mokoli mukti yori tongmani koktama manei thangui shogi lekha khaganang tiprasarok nukhuni borok bai koklam salaye mansa kha kojam rakha yagulo khaganang tiprasarokno dofani bagai yak pholoknani kokthum basunggo lukurokno kokjare DSP mujang dorun deborma saka Khajani takhokte bukuksong phungjorani hambai ang torun norno ani chibaya faro ani khapang hamjamuya faro tini ojarao ang phai sopai yak samathai kami borokathal sidai PhD jurisdiction no chini takhok khoroksa Milton hanai bo metric rimani yagulo sak hamya muya koi bisi kedagma bo sak naithar nogrogo thange ko naijagmani yagulo paithako saimangkha bini wanama singja bimar bai gedaljak ngui bini nukhung belaini wanama singja chacharara sajla saisungno tei bufamoni moi bumar sobida tam khlainani tam khlaiya belaino khari objak khabaijak bongni thinang belaino monak monak thinangni bahaike yogui manno hanai bufa moni moi bai buma sobita mokoli mukti yo layei haisangnai wansu layo haisangnai chap layo tam khlaiman tam khlaimeya sadla masa tongmani no yakungoi busari oi omoyal ni osangsani chati haikei pohor snan mahini bongni naharmung tongmani phiaba o mazaro no bongni naharmung kebemung phaipekha belai kotorma wana masingsa wanam abon bagino khajani takhokte bukuksong tini asik lama kedegma himui okok tunno manai angoro sopaika sar norok nugui tongkhana tabuk takhuk Milton ani logio bini busago thuikeri hai phubeleng beleng ui thangka bini bumo phone thani bo sung khana laikha dei sar buddhi bo kaham kai srai kai sai khana rika bini video klibo sung nukha sar samani sar buddhi samani abo sung lukurok kaisa sung abono wansuklai thai chini nuisi dofani chino hastini khaganang khajani takhokte bukuksong norongni thani anga obono kobogo sar buddhi kobogui thangma haino ang taisa haino hai norongno kobognai phaidi sung takhok Milton hai shikla jorao buma bufana aji wicharinan jorao thuyamo klai tong zakha buma bufa wana mabai khariok mabai khadu mabai tam khlaini tam khlaiya
bongni noknukung belaino gabai kisi khai tong tong jao ganti norok thapa waisa horsung khai waisa horsung ya haikeno borok ni onukung phiaba haksalo tong tong mani bisingo tong tong mani bagai jeng dofa kabangma tong tong phana sung nuhuria khana horia naharai sung wansu hori maya phadi khajani ta khoktai bokok song aboni bagina tini ang nongni seleng torun tini nongni buskango ang social media tei norno kobogo norno koyo phaidi sung yak pholok lainai yapri baksa himya koi takhok mil torno sung busu jartei chuba suiman tamni himale sakango sung video clip sung nugui thamani sar buddhi sai thamani je oro agartala bini treatment unglia bini dialysis rok khaina nangnai phatara tala mahakai bono sarariti sai manani chaitok lai thai hani rok samani phadi khajani ta khoktai buk song sung je parise bono suba sulai nei bini sakmang kaham khlai koi phai koi bummo pokwana bo aji chari na jaga bo bummo bu phasu ge arose bon bagai aji tongna nang tongka belai na mon ma singcha sung khaganang ti prasarok jodi sung obahai chini dofana chini takhuk bukhuk rong sung tise kai tei saboti se silai phadi sung yapri bansa kai himlai koi bini bagai chung je parise suba sulai nei hambai joton semua cari tu, kau engkau kaya samka kaya cari tu dah, oh macam ni dekanya tangka, pel kaya tangka. Tani cara nana rona aja cari tino. Kau nak aja cari tu nan caranya, sungkum kami ya, anggo kami ya, kamu buka kami ya, waktu sang kaya cakap, buka kaya, deki di biru mana saya deki suka mana, tu tiada, biti kau sengkan lu kaya nang biti orang cacai matang kau tay cang cak kerja, tak kerja kami kau nang yang ni bon main saya apa. सरकार को हजार लोग थांगे बिल्डर ने उम्र बुझ बेखना बयस 25 वर्ष था चाहिँ 25 वर्ष सबले 25 वर्षका शिक्षा रांसंनि इरावो तिप्रसारनि बिरमान जोंजा लेखावै पाइमान बायलिया तामोबा साजाकना तंखना दफानि लाइबोमा साबनो माजारनाय साबोबा दफानि अंगै सास्रु फायनाय साबनो ते नासिं लाइसिनाय केबनो नासिक लायावै दाबुगले याकबे याग्रमै खागनों तिप्रसा नोंनो सिकांगै फायना नांसिनाय रोनाल्ड रेगान सालांमा काशकक तंगो We cannot help everyone but everyone can help someone